Sisimiut TV pingasunngornermi decembarip 15-ianni 2004 isiginnaarluarisi. Unnuk manna takutitassagut nersornaasiinerniit takusassaraagut. Tassalu siullermik decembarip qulinganni tallimanngormat Sisimiuni innuttaaqatitta ilaat pingasut kommunip allaffiani nersornaaserneqarput Sisimiut Kommuniata ukiumoortumik nersornaataanik. Kiisalu aamma ippassaani ataasinngormat aalisartut piniartullu ilaat Karl Egedep aningaasaateqarfianinngaanniit aamma nersornaaserneqartoq takusaqarfigissavarput. Siullermik tallimanngormat decembarip qulingani ualikkut Sisimiut Kommuniata ataatsimiittarfiani pisut takoqqaalaariartigit. 1984-imi Sisimiuni kommunalbestyrelsi aningaasaateqarfimmi pilersitsivoq imatut siunertaqartumik. Aningaasaateqarfiup siunertaraa Sisimiut Kommuniani inuit piumassuseqarlutik, eqiasuillutik, sulerujussuseqarlutillu nersortariaqartumik takutitsisimasut Sisimiut Kommuniata nersornaataanik tunineqartarnissaat. Ukioq mannalu kommunalbestyrelsip nersornaasigasutut uku toqqarsimavai: Alma Olsen, Gunhild Berthelsen Arnaq, Hanninnguaq Berthelsenilu. Siunnersuuteqartullu tunngavilersuutaat tunngavigalugit imaattumik oqaaseqassaanga. Siullermik Alma Olsen pillugu. Oqaatigissavara utoqqaanerninngaannissagakkit aamma arnat siulliunneqartarmata arnat siulliullugit tunissagakkit. Alma Olsen inunngorpoq juunip qulingiluaanni 1924-mi Qeqertarsuarmi angajoqqaaralugit Saalannguaq aamma Ottosen. Alma ilaatigut Uummannami 1927-miit 1934-mut meeraavoq, Ammassalimmilu meeraalluni 1934-miit 1940-mut. Alma uinilu Niels Olsen katipput 4. maj 1947. Danmarkimeeraaramillu 1948-mi Sisimiunut nuullutik Alma Nielsilu katillugit tallimanik meeraqarput. Almap meeraanerminiilli qallunaat oqaasii ilikkarsimavai, taamaammallu Sisimiuni lutserisutut atorneqartarpoq. 1950-ikkunni kommunalbestyrelsi atulermat Sisimiuni kommunalbestyrelsiani lutserisutut sulisarpoq. Sisimiuni meeqqerisoqalermat aamma Alma lutserisutut sulivoq. Sisimiut napparsimavianni Alma 1963-imiit 1983 tungaanut sulivoq. Sisimiuni arnat peqatigiiffianni Alma ukiorpassuarni suleqataavoq. Kalaallillu nerisassaatigut pisuussutitta suliarinissaannut soqutiginnittuugami sassaallernermi assigiinngitsuni atorneqartarpoq. Sulinermi saniatigut Alma arnat ilinniarfianni ukiuni qulini nerisassiornermut ilinniartitsisuuvoq. Minnerunngitsumik kalaallit nerisassaataasa suliarinissaat eqqarsaatigalugu. Alma Olsen ukiuni sisamani eqqartuusseqataasartutut sulivoq ilagiillu sinniisaanni ukiuni sisamani siulittaasuusimalluni. Taama oqaaseqarlunga Almamut nersornaat imatut oqaasertalik tunniutissavara. Sisimiut Kommuniani nersornaat Aningaasaateqarfiup siunertaraa Sisimiut Kommuniani inuit piumassuseqarlutik eqiasuillutillu sulerujussuseqarlutillu mersortariaqartumik takutitsisimasut Sisimiut Kommuniata nersornaataanik tunineqartarnissaat. Sisimiut kommunalbestyrelsiata nalunaarutigalugu, utoqqatserpunga, nuannaarutigalugu nalunaarutigissavaa 2004-mi nersornaat una tunniunneqarmat Alma Olsenimut Sisimiut kommunalbestyrelsiat ulloq 10. december 2004 atsiorneqartoq borgmesterimik Hermann Berthelsenimit. Oqareerama arnaq siulliukkumallugit massakkut aamma arnaq siunnersuuteqartut tunngavilersuutaat tunngavigalugit oqaaseqarfigissavara. Gunhild Berthelsen arnaq oqaaseqarnerma sinnerani arnamik taasissagakku oqaatigereerissavara, tassami taanna sungiusimanerugunaratsigu tamatta taama taasarlugu. Arnaq inunngorpoq Uummannaarsummi marsip 13 1928-mi angajoqqaaralugit Paulina aamma Isaias Berthelsen. Arnaq qatanngutigiinni arfiniliusut arnartaasa angajullersaraat. Arnaq Uummannaarsummi peroriartorpoq. Tassanilu meeraanerminiit kalaallit arnat taamanikkut ilinniartagaat amminik suliaqarneq mersornerlu piniartut akornanni ilinniarlugit. Nunaqarfippassuit assigalugit taamanikkut Uummannaarsummi aamma tarajorteriveqarpoq. Tassanilu arnaq sulisartuuneq siullermik misilippaa. Arnaq 1948-mi 49-mi Sisimiunut nuuppoq. Tassanilu ilinniartut najugaqarfianni lærlingehjemimi kiffatut sulilluni. Sulinermini Amutsivimmi ilinniartorpassuit sinerissamit tamaneersut ilisarisimavai. Qanga raajaleriffik 1960-ip 65-illu akornanni maani namminersortoq Skytzimik atilik ingerlanneqalermat arnaq arnap suliffigaa kingusinnerusukkullu KGH-p suliffissuani sulilerluni. Taamanikkut qalipaajaasarneq tamarmik assaannarmik ingerlanneqartarput. Tassanngaanniillu Qasigiannguani raajarniarneq annertuseruttormat qalipaajaallaqqissut allat ilagalugit taavunga suliartortitaasunut ilaasarpoq. Arnaq aamma arnap aamma suliffigai inuusuttuaqqanut isertitsivik aammalu mersortarfik kommunip ingerlataa. Arnap sulinermini saniatigut mersorneq sapangaaqqaarnerlu ingerlappai. Minnerunngitsumik inuusunnerugallarami innuttaasunit imissuterpassuit suliarisarpai. Taamaattunik suliaqarnermigut kalaallit mersoriaasiat malillugu kalaallisuuliornerup tammatsaaliorneqarneranut suleqataavoq. Taamatut oqaaseqarlunga aamma arnamut Sisimiut Kommuniata nersornaat tunniunnigaa tunniutissavara. Imatullu oqaasertaqarpoq: Sisimiut Kommunianit nersornaat aningaasaateqarfiup siunertaraa Sisimiut Kommuniani inuit piumassuseqarlutik eqiasuillutik sulerusussuseqarlutillu mersortariaqartumik takutitsisimasut Sisimiut Kommuniata nersornaataanik tunineqartarnissaat. Sisimiut kommunalbestyrelsiata nuannaarutigalugu nalunaarutigissavaa 2004-mi nersornaat uunga tunniunneqarmat Konil Berthelsen, Sisimiuni kommunalbestyrelsi ulloq 10. december 2004, atsiorneqartoq borgmester Hermann Berthelsen. Oqaatigereerikkattut pingajuat Hanninnguaq Berthelsen aamma siunnersuuteqartut tunngavilersuutaat tunngavigalugit oqaaseqarfigissavara. Hanninnguaq inunngorpoq novembarip 16 1932 Sisimiuni. Angajoqqaaralugit Maria aamma Jess Berthelsen. Hanninnguaq suli apersortigani Amutsiami sulilerpoq. 1948-milu KGH-mi ilinniartunngorluni. Tassanilu nammineq 1987-imi suliunnaarnissamik tungaanut sulilluni. Hanninnguaq sulinermini saniatigut peqatigiiffinni arlalinni suleqataavoq. Amerloq sananeqalermat inuusuttuaraalluni ikiuuppoq, aamma politiinut ikiortaaneq misilissimavaa. Hanninngup timersorneq soqutigisuugamiuk pissartanngorniunnerni assigiinngitsuni angusaqarluartarpoq. 1970-imi sisorartartut peqatigiiffiat SSP maani Sisimiuni aallartinneqarmat Hanninnguaq allanik ilaqarluni aallartitseqataavoq. Arctic Circle Race aallartinneqarmalli Hanninnguaq piumassutsiminik ikiuuttunut ilaajuaannarpoq massakkullu ikiuuttartuni utoqqartaalluni. Massakkut Hanninnguaq utoqqaleriaraluarluni sulerusussuseqartuugami umiarsualivimmi usingiaasartuni sulisarpoq. Peqatigiiffimmi højskolep ikinngutaani suleqataavoq massakkullu siulittaasuulluni. Taama oqaaseqarlunga aamma Hanninnguamut Sisimiut Kommuniata nersornaat tunniunnigaa tunniutissavara, imatullu oqaasertaqarpoq. Sisimiut Kommunianit nersornaat. Aningaasaateqarfiup siunertaraa Sisimiut Kommuniani inuit piumassuseqarlutik, eqiasuillutik, sulerusussuseqarlutillu nersortariaqartumik takutitsisimasut Sisimiut Kommuniata nersornaataani tunineqartarnissaat. Sisimiut kommunalbestyrelsiata nuannaarutigalugu nalunaarutigissavaa 2004-mi nersornaat uunga tunniunneqarmat. Hanninnguaq Berthelsen, Sisimiut kommunalbestyrelsi, ulloq 10. december 2004. Atsiorneqartoq borgmester Hermann Berthelsen. Taamaalilluta nersornaaserneqarput inunngorsoqqullugit qaarutigilaartariaqarivut. Nersornaaserneqarput aamma Nuuni Iliarnaq Anninnguarlu inuunngorsortik kissaappagullu suli sivisuumik maani innuttaaqatigalugit inooqatigiumaarigut. En, to, tre. Qujanaq. Maani pineqarninnut qujavunga. Nuannaarutigaara maani Sisimiuni inooqataaninni ikiuutilaarsinnaasimagama. Ukioq manna ukiut 56 qaangiupput Sisimiunut, Sisimiormiumik uinillunga maanga pigama. Ineriartorneq peqataaffigisimasara tupinnaqaaq. Ilami taamani suli innaallagiaqanngitsoq maanga pivunga. Taamaattumik imminut Sisimiormiutut massakkut takorloorpara. Manna iluatsillugu tamassi qutsavigerusuppassi inuunerma annertunera maani pilluarlunga inooqatigisimanersi pillugu. Tamassi inuussiorluarnissassinnik ukiortaamullu isulluarnissassinnik kissaappassi. Qujanarsuaq. Soorunami uangattaaq qujassuteqarusuppunga uannut siornersuuteqarsimasuni. Tusarama soorunami tupakkaluaqaanga. Kisianni tassa inuuneq suliakka eqqaavakka. Ajunngilaq. Sulinerup inuuneq nukittorsartarmagu. Sulissutallu nuannaartittarlugit. Tassa qiimmassaat pitsaaneq. Qujanarujussuaq. Oqalunnik nalugakku tassunga killiinnarpakka. Qujanaq. Uangattaaq naatsumik qujassuteqalaarniarpunga. Qujavunga uannut innersuussisimasunut taamatut kommuniminngaanniit tunineqarnissannut aamma taamatut isumaliorsimanngikkaluarama. Uani eqqartorneqartuni inuunerma oqaluttuassartai ilamineeqqat eqqaaneqaraluarput kisianni ajunngilaq. Inuuneq ingerlavoq aamma suli pisinnaatisuut ingerlaniarumaarpugut. Qujanarsuarlu kommunimut uannullu innersuussisimasunut. Qanortoq tamassi Sisimiormiut maaniittullu juullimi ukiortaassamilu, juullimi pilluaritsi ukiortaassamilu peqqinnartumik sulilluarnissassinnik kissaallusi tamassi pilluaqquassi, qujanaq. Sisimiut Kommuniata nersornaasiuttagaanni nersornaaserneqartut tamaasa Sisimiut TV-miit pilluaqquagut. Ippassaani ataasinngormat aamma nersornaasiisoqarpoq, tamatumuuna Karl Egedep aningaasaateqarfianniit Sisimiuni aalisartut piniartut ilaat nersornaaserneqarpoq, tamannalu tassa ataasinngormat ualikkut aamma kommunip ataatsimiittarfiani pivoq. Namminersornerup tioqartussanik peqquneqarsimavunga Karl Egedep aningaasaateqarfiani siulersuisut sinnerlugit ullumikkut nersornaasiineq ingerlatissagiga. Oqaatigineqarpoq aamma nersornaatip allagartaa kingusinnerusukkut takkukkumaartoq, kisiannili ullumikkut ingerlattussatut aalajangerneqarsimavoq. Tamassi tikilluakutsooritsi. Aningaasaateqarfiup siunertaasa ilagaat nunatsinni aalisartutut piniartutullu inuussutissarsiornermi maligassiuisunut nersornaasiinissaq. Ullumikkut nersornaaserneqassaaq Akisooq Olsen. Akisooq Olsen inunngorpoq 7. maj 1946 Sisimiuni. Angajoqqaaralugit Bodil aamma Gideon Olsen. Akisooq meeraallunili aalisarnermik piniarnermillu ingerlatsivoq. Akisooq inuusuttuaraalluni tukutuaartaarpoq, taannalu ukiut ingerlanerini atorluarpaa. Taamatut ingerlanermini aalisartunut piniartunullu maligassiuilluartunut ilannguppoq. Akisooq inuusuttuaraallunili aalisartut piniartullu kingusinnerusukkullu umiatsiaararsortut peqatigiiffiini suleqataajuartuuvoq. Ukiut marlussuit matuma siornagut Akisooq inuussutissarsiutini ingerlatsillugu tallimigut annertuumik ajoquserpoq. Ajutoorneq ajornerusumik kinguneqarsimassagaluarpoq Akisuup periataallaqqinnermigut silatusaallaqqinnemmigullu tamanna pinngitsoortippaa. Akisooq tallimigut ajoquseqqagaluarluni aalisarnermik piniarnermillu inuutissarsiumminik ingerlatsiuarpoq. Taamaaliornermigut takutippaa aalisarnermik piniarnermillu inuutissarsiornini pisinnaatilluni ingerlanniaramiuk. Siunnersuuteqartullu isumaqarput Akisooq nersornaaserneqassasoq qulaani tunngavilersuutit aallaavigalugit. Akisuup nersornaaserneqarnerani aamma ilaqutai tamaasa pilluaqqussavakka. Aammalu tamassi juullisiorluarnissassinnik ukiortaamullu iserluarnissassinnik kissaappassi. Taava Namminersornerullutik Oqartussat aamma nersornaasiinermi aningaasartaa Akisuumut tunniuteqqusaat tunniutissavara. Akisooq pilluakutsorit. Akisooq pilluaqqullugu inuummersoqqullugulu pingasoraarutta hurraarutigisigu. En, to, tre. Hurra! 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 Skål. Uaguttaaq Sisimiuni Aalisartut Peqatigiiffianninngaanniit siullermik qujassutigissavarput borgmesterip inimi taama ataqqinartigisumi aammalu alianaaqisumi Akisuup Olsenip nersornaaseriaaneranut ikiorsinnaammatigut. Aamma taaqutsavigaagut Karl Egede Aningaasaateqarfiani siulersuisut tassaasut Naalakkersuisut siulittaasuat Hans Enoksen, KNAPK-p siulittaasua David Funsani siulittaasutut tullia. Tassa naluneqanngilaq qinnuteqaammi oqaatigineqartoq Akisuup Olsenip angalatilluni tallimigut ajutoornera inuttaanut imaannaanngitsuusimasoq, taanna pivoq ukioq 2000 oktoberip 25-ni. Aalisartutut malinnaaffigalugu inoqataaffigisatsinni oqartariaqarpugut Akisooq assorujussuaq nukittusimasoq, nukittorujussuusimasoq aammalu inuttut mersortariaqartoq, taamaammat pissusissamisoorpoq aamma inuttassavianut tunniunneqartutut nuannaarutigeqaarput Karl Egede Aningaasaateqarfiani taamatut nersornaaserneqarnermini, nersornaaserneqarnerani tunineqarsinnaasimammat. Uanga nammineq ukiuni arlaqartuni taannarpiaq aningaasaateqarfik siulersuisuni ilaasortaasimavunga. Aamma nalunngilara sineriassuatsinninngaanniit nersornaasiassat assigiinngitsut qinnuteqaatit lokaleqarfippassuarninngaanneersut imaannaanngitsuusarsimasut. Taamaammat oqaatigeqqissavara tulluartuuvoq nersornaat una Akisuumut tunniunneqartoq ullumikkut. Nulia ilaqutaalu pilluaqquagut, aamma nulia Aalisartut Peqatigiiffiata siulersuisuisa aalajangiussimavaat naasunik tuniniarlugu. Tassa qularutiginngilarput uivit ajutooqqanerani aamma illit nukippassuit atorsimassagitit. Qujanaqaarli ullumikkut nuannersumik aamma kinguneqarsinnaasimammat. Ukua nalunngilat pissat. Uaguttaaq umiatsiaararsortut sinnerlugit akisooq naatsuarannguamik pilluaqqulaarniarparput. Aamma aningaasaateqarfiit taakkua taamatut nersornaasiisarneri akuttugunarput umiatsiaararsortunut nersornaat taanna tunniunneqartarnera. Taamaammat assorujussuaq nuannaarutigaarput akisooq taamatut aningaasaateqarfimminngaanniit tassanngaanniit nersornaammik taamatut tunineqarmat. Aammalumi nalunngilarput akisooq uagut umiatsiaararsortuni ilaasortatta aalajaannerpaat, aammalumi ilaasortaalluarnerpaat ilagigaat. Taamaammat umiatsiaararsortuninngaanniit assorujussuaq tulluusimaarutigaarput akisooq taamatut ullumikkut nersornaaserneqarmat. Taamaattumik takisoorsuarnik oqaaseqanngikkaluarluta aammalu taamatut ajutooqqanermini qanoq piginnaaneqartiginera takusarparput, assaa uagut nammineerluta passia taanna attuuasarparput, tassalu taamatut ajutooqqagaluarluni inuutissarsiunni taanna ingerlatiinnavillugu ingerlatiinnarpaa, massa ajutuueqqaarami soorunami uninngassutigigaluarlugu. Taamaammat takisoorsuarnik oqaaseqarnanga akisooq pilluaqqugaarparput, nulianngua ilanngullugu pilluaqquarput, ernutanngui meeraalu taavalu ilaqutai tamaasa umiatsiaararsortut sinnerlugit pilluaqqugaarparput. Qujanarsuaq. Kisu pilluarit. Qujassuteqalaassaanga naak taamaaliorneqartariaqartutut imminut isiginngikkaluarlunga taamatut atsigisamik iliorneqarnera utoqqatsissutigigaluaqalugu, kisianni qujagaarpunga taamatut iliorsinnaasimagassi. Taanna eqqaaneqartoq talima ajutoornera oqaluttuassartarpassuaqaraluarpoq. Tassami kittuarilluni saarngi ilanngaqalutik napisimavoq, kisianni nakorsat ikiuilluarneratigut taanna qaangersimavara, kisianni qaangerniarnerani oqartariaqarpunga kisitsisitaqartinnginnakkit qasseriarlugit napisimagaluarnerpoq aamma qajassuuppallaartuuginnakku atulaarlugulu napisarami saviminertaata kisimi uninngatikkamiuk. Taamaakkaluartoq uniinnarusussimanngilanga. Aammami ilumoorlugu oqassuunga puallaraluttuinnarama uniinnaleraluarama. Taava qujanartumik tamanna anigoriartorsimavara aamma ilaquttama tapersersuinerat aqqutaalluni angalaniarnikkut tapersersorneqarnikkut angalajuartarsimagama. Naak amerlanerpaatigut kisimiittaraluarlunga. Kisianni qujanarsuaq taamatut iliorsinnaasimagassi. Isumaqaraluarama uanga pisariaqartitsinerusunik tulluarnerusunik allarpassuaqaraluartoq, kisianni qujanarsuaq taamatut iliorsinnaasimagassi. Oqaasissakka nalulerakkit tassunga killillunga oqaqqissaanga qujanaq. Tamassinnut qujanarsuaq. Karl Egede aningaasaateqarfianiit nersornaaserneqartoq ilaqutaalu tamaasa aamma Sisimiut TV-mi pilluaqquagut. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput. Una aallakaatitaq aqagu sisamanngornermi qulit qeqqanut takuteqqissavarput. Sisimiut TV-lu aallakaatitseqqikkumaarpoq tallimanngorpat nalunaaqutaq Arfineq-marlunut tanneq qulingiluat. Unnussiorluarisi.